Yes twakushemererwa amaziina gaawe ori oha? Amaziina Katabazi George, G-Cats Designers. G-Cats, waruga nkahi orikwija? Naruga omu rurembo rwa Mbarara Kakoba naija kuronda Ruhanga wangye aha. Nindeeba twija aha harimu omukoro gw'okushaba gw'abakaturiki naiwe niho twakushanga. Ahabw'enki waija? Naija kuronda eky'amagero, ahabw'okuba eky'amagero ninkira kukiiha munonga ahabw'okuba aha Karivare aha kashozi aha Ruhanga ankoreire eby'amagero bingi munonga. Ekikworeka ori nookira kwijaho? Niinyija obwire ndinyuwinga ninga shi nyegaruza busya ngira okwehereera n'okugamba na Ruhanga wangye. Aha nikikorwa buri mwaka? Aha nikikorwa buri kwezi ti buri mwaka. Nyowe wawanshara n'ekya buri kwezi mbwenu okwija hanu buri mwezi buri mwezi? Buri Rwakataano rw'okubanza omu wiiki noija oyeteerana n'abandi oyehereera ogaaniira na Ruhanga waawe. Enshonga egyo eya korona ku nitureeba n'abantu baingi. Hati ei Ruhanga akuba ari, ei ebigwire by'abajungu tibikaanunkaho. Amiina. Hati aha tushagatiirwe amaani ga Yesu Korona so ari okwo omu bajungu beye tibitakununkaho Batugira ngu kandi hati haine owaawe atu. Bingi kwonka abamwe tibakweyikiririzamu. Haza endwara erikuba etaine omubazi nooteekwa okweyikiririzamu okareebeka ngu waagirwaniisa omu muringo gw'eshaara. So hati iwe nk'omuntu, iwe n'eki orimu nooreeba aho omuntu kuruga okwo ahansi ahu twaturiire, naanye n'omurundi nyowe n'omurundi gw'okubanza kwijaho aha, tikwe? Iwe nk'omuntu iwe nooreeba ngu egyo enyikiriza ninga enyikiriza y'abantu baine kutambura kutemba kunu aha mushozi nikyoreka ki? Eki ekintu eki nikyoreka amaani maingi agu Ruhanga aine ahakuba hanuya twineho abasiraamu, twineho abakristaayo, ediini zoona ngu omu maisho ga Ruhanga takushoshora mahanga omu madiini. Okay, turimu nitwerera kuhendera. Herezayo Abakristo akagambo kamwe aka muheru. Abakaturiki bataahi bangye na n'abaikiriza omuri Ruhanga boona, nimbahiga nti mweyongyere kukunda Ruhanga waanyu kandi mugume mumushabe, naaguma abarinde obutoosha n'egi covid teraabahikeho. Amiina Mukama nakukunda. Iwe nakukunda. Ojure omutima orikwera. Niiwe omwijure. Baasi nanye nashaba Mukama nakora. Yes nandi Beyazini ZJ. Kandi niinye ndi aha kamera noreeba ogu ogwo nibamweta DM Swaga aho tukiri aha tukiri aha kushaba. Eishomo niriruga omu kitabo Omubare ei Paulo yaahandiikire Abarooma, omutwe gwa mushanju omushongo gwa 18 kuhitsya aha gwa 24. Ahabw'okuba nimmanya ngu omuriinye, nk'okugira ngu omu buntu bwangye ku hatabamu karungi koona. Manya obu mba niinyenda, n'obu nyenda kukora ekirungi, kwonka mbura nkakikora. Ekirungi eki nyenda tikyo nkora, kureka ekibi eki ntenda nikyo nkora. Reero ku ndaabe nkora eki ntenda, nikwo kugira ngu tiinye nkikora, kureka n'ekibi ekintuuramu. N'ahabw'ekyo nshangaara obw'eiteeka, okuuma niinyenda kukora ekirungi, ekibi kimba haihi. Manya omu mutima gwangye nsiima eiteeka rya Ruhanga, kwonka omu ngingo zangye nshangamu erindi iteeka eririkubanza ery'omu bwengye bwangye, rimpindura omuhuuku w'eiteeka ry'ekibi ekituura omu ngingo zangye. Ai bambe! Nyowe omuntu oishoberwa, Nooba orinjuna ogwo mubiri gw'okufa. Ekigambo kya Mukama. Omushororongo ogwa Ruriitaano gwo. Niruga omu Vangiri ya Luka, omutwe gwa 23 omushorongo gwa 27 kuhitsya aha gwa 32. Ekiihuro kihango ky'abantu kyamukuratira, mbwenu abakazi baingi ababaire nibamucurira nibeemaamaata. Yesu nikwo kubahindukira akabagira ati, Imwe bahara ba Yerusaalemu mwe, murekye kuncurira, kureka mwecurire kandi mucurire n'abaana baanyu. Manya obunaku buryahika obu abantu barigiriramu bati, Ka n'ab'omugisha abakazi engumba! N'ab'enda zitakazaarahoga, n'ab'amabeere gatakontsyaga, obwo nibwo barigambira enshozi bati, Mutushorekye! Mbwenu ku baraabe nibagira bati omuti omubisi ogwomire guryashura ki? Kandi hakaba hariho abandi babiri enkozi z'ebibi abaatwirwe na Yesu kwitwa. Makuru Marungi ga Kristo. Eb'enshonga munonga. Ebyo ebi ariyo naarabamu, ariyo naabirabamu ahabwangye n'ahabwawe. Whatever Jesus is going through, it is because of you and I. Kandi ariyo naatwijutsya. And he's reminding us. Ngu nituteekwa kwecurira. That we must weep for ourselves. Tutareeba ebintu nibibaho. We should not look at things happening. Tukatureeba kwonka. And we only look. Na munonga omu biro ebi. Omu biro ebi. And most especially during these days. Tushabe munonga. We have to pray so much. Tweshabira turikushabira n'amahanga goona. Ya omurebi witu wa Nkore Media ogu ni Beyazini ZJ nka buriijo okukora program ey'omwerato orikukuretera entertainment orikuretera ebirakwegyesa yes ereza turi Rwampara y'omushomo gw'abakaturiki ningira nobareeba oku bashemereirwe bashaba nibashaba kwenda ngu embeera ya corona virus ekaturugamu. Abantu ni baingi munonga abantu ni baingi ogu ni Beyazini ZJ nindeeba nobareeba nibashaba obundi corona virus ekaba yaturuga. Yes murebi witu wa Nkore Media turi live kuruga Rwampara kandi tiimu yoona neija na DM Swaga ningira nimumureeba aho tiimu eri aha tiimu eri aha nitushaba nanye nka Beyazini bandeeta aha kanisa omu izooba ry'okubanza kwonka n'omuntu arikwikiririza omu diini nikyo ndikugira nti Mukama naakora. Yes, kare etari korona abantu bakaba bebihuura hoona otakureeba n'eitaka. Amiina. Mbwenu hatiiya twaza kutemba mpora kwonka mask yaawe kumanya ahu waagisiga, ahu waagita. Kandi nitwenda kushaba ngu tugyende tutakunugana ahabw'okuba ebiro ebi nitubimanya twe. Ebiro ebi timurikubimanya? N'ahabw'ekyo oheereze mugyenzi waawe sipeesi, mube murekire kutambura, abaseminaari mwije mutukwate omusharaba. Bakusanitayizingye abandi ababakwasire. Reero abaseminaari aba Yes, bari omu mashomero hati aga, egyo eshaaha baaza mbwenu kutemba naagira nti bagwekorere baze bakutsire aha aha musharaba mushozi gwenyine. Na Father Alex nawe ari nk'oku omu. Yesu yaabaire agyenda akashabira aha Tumwakire omu mushozi. ngaro. Father Alex, webale kwija. N'ahabw'ekyo twareeberaho omusharaba naaza kutwebembera. Nituza kugyenda nitu Ab'okumanya esafuriya embabazi mwitsye emikono mubareebe. Ab'okumanya Divine Mercy Chaplet, hati twaza kugyenda kuruga aha ahabw'okugangibwa kwe otusaasire kandi okore ki? Osaasire ensi yoona mpaka tuhikire kuriya ekyo kibe nikyo kyaba ki? Eshaara yaawe ngu ahabw'okugangibwa kwoha? Kwa Yesu, Ruhanga Taata akore ki? Atusaasire kandi asaasire ensi yoona. Reka abo abatwebembeire tugume tubeebembeire tutamigana reero tunyegyere tuze aha musharaba. Eshaara ezi tugiye n'ez'amaani n'okuhendera na misa n'ebindi ebi muraareebe ebi Ruhanga atuteekateekiire. Ninkwongyera omubiri n'eshagama, omutima n'obwa Ruhanga n'Omwana waawe omukundwa, Omukama kandi Omucunguzi waitu Yesu Kristo, ahabw'ebibi byaitu n'eby'ensi yoona. Ahabw'okangibwa kwa Yesu. Kandi osaasire ensi yoona. Ahabw'okangibwa kwa Yesu. Yes, mukuru ori gye. Niiwe waija kushaba. Ahabw'okangibwa kwa Yesu. Ahabw'okangibwa kwa Yesu. Otusaasire kandi osaasire ensi yoona. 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 Taata ow'obutwire. Ninkuhongyera omutima ne. Kugira omubiri, eshagama, omutima n'obwa Ruhanga by'Omwana waawe omukundwa, Mukama Yesu Kristo, ahabw'okukugwisiriza ahabw'ebibi byaitu n'eby'ensi yoona, ahabw'okugangibwa kwe, tusaasire kandi osaasire ensi yoona, ahabw'okugangibwa kwe, Ahabw'okugangibwa kwe. Ahabw'okugangibwa kwe. Ahabw'okugangibwa kwe. Ahabw'okugangibwa kwe. Team Uganda yoo hati nimuza nimuza nkahi okwo? Nituza Kalivario aha kasozi ahu baabambiire Yesu. Yesu bakamubamba okwo? Ahaiguru okwo niyo baamubambire. Ahu barikuza niho abaikiriza aba barikuteekateeka ngu Yesu akabambwa ahu yaatembire aha mushozi kumushaba nk'oku orikuhurira ngu bakamwitira oba ni Gesesemaani oba ni Gorilaaya hari ni nkahi. Abantu oku ahu barikuza. N'okwikiriza kuhango. Yes yes iwe omureebi waitu wa Ankole Media okyine yazinze gye kandi oku orikureeba ndimu ninzuminga ekintu ekyo niho bari kuruga ahansi hariya ahu twaba turi hati baba ei barimu nibaza aha rushozi ogwo n'omusharaba ogu orikureeba nituza kuhikayo ohareebe. N'abantu abandi bakyagyendayo nk'oku orikukireeba. Enyikiriza eri aha. Kunu bizinesi bakorerayo bizinesi tizanonuvishwa. Hariho aho hariho enyikiriza tinkumanya ahabwaki. Okwikiriza kubi. Omuhanda nigwo ogwo ogurikuza ahaiguru aha kashozi. Nduhire kwonka nyine kurwana nkabakorera, nkabareetera bwino, nkabareetera ebi oine kumanya ebyafaayo ebiri omuri Ankole na Uganda n'ensi yoona. Yes turimu nituza aha mushozi. Reeba enyikiriza etyo. Buri kyapa eki barikuhikaho kiriho Biikira Mariya naki, babanza bashabashabamu. Yes, Makuta Uganda kandi Oryankore Media Live Waija kushaba. Nyine Brazil. So yaha You are so wise in making money. Eh, kandi nyowe oku ningira ngu n'ebya Yesu. Ahabw'okuba waagira ngu omuntu yaorganizinga ekintu kyaija abantu bakurenga emitwaro ebiri, ogwo omuntu naariregeerera. Ba nibangira ngu eriizooba nibakya baija. Of course, hati noreeba abeshongozi bariyo nitutegeka ebivuro Eh. buri abantu 50. Bakiri so omuntu yaaba naabaasa kuorganizinga akabona abantu emitwaro ebiri, ogwo omuntu omuha respect kandi tusiima na mission ezindi ezi baakitandikire nk'okushaba Ruhanga. N'ekintu kirungi munonga kandi innovation y'amaani nk'itwe abarikugyezaho ku innovatinga na munonga abarikutureeba nka Kore Media hamwe na Ebirungi n'Ebisa. Nyine mwana wangye Beazini kandi ogwo ni. Nyowe naaruha naatemba naaruha. Haine obu waaruha ahabw'okuba omara ekiro kyona orikukora emirimo. Reka kuveera ndi omwana ndi omwana naasya ebiro bibiri nziire. So mwebare mwena abatukwasize birthday kandi nebaho ebiro bingahi coz video egi nebaasa kutwara emyaka n'emyaka. Ebiro bibiri okwa mukaaga kandi ekintu ekiragume nikibaho buri mwaka mpaka nfire. Kandi nyowe ni bitaano by'okwa mushanju so legends rora hasigara katwendeze okushaba gye Ruhanga kandi turiyo nitutambura nituza kutemba kumarayo akashozi nanasiimira abarikutureeba ebirungi n'ebisa na Kore Media. Chabwezi. Yes yes omureebi waitu wa Nkore Media turi aha rushozi aba bakaturica aba barikushabira. Tinkumanya obwire obu barikumaraho aha kwonka nikyo embeera niyo egyo ey'okureeba. To be, to be around us, he could disturb us, but he cannot come into us. Na na Yesu akaba kikaba kiza hariya kigamba ati, N'obu yaakuba Eva kikaba kitabaasa kumutaahamu, kikaba nikiza kugambira kuriya kiti, Weeziirwe Ruhanga akagira ngu eby'okurya byona mutabiryaho na kakye. Kwonka ebyo byona ku oraabe oine ekyago kikuteganisa kikuri omunda, kikukuteerera omunda, obe noomanya ngu enshonga ni ishatu. If you have an evil spirit disturbing you from within, maybe there could be three possibilities. Eky'okubanza, bakakora endagaano na Sitaane ngu niwe bakuza kuramya omu iziina ryawe, nainga iwe bakakutwarayo waakora endagaano na Maybe Sitaane. for you, whether through your family, and most likely through your family, they made a covenant for you that the devil should should influence you like that. Bakagigambira ngu, Niiwe Ruhanga waitu, niiwe tukuramya, niiwe wenka. They worshipped the devil, they adored the, the devil as God. Wiiki eyaahweire, Abahindu bakakwata ebishushani byabo byona ebya Krishna ou batwire nibaramya baabiteera aha situriiti baagira ngu korona eki atukozire Krishna taizire kutuyamba. In India they have destroyed their small gods, the Krishnas and others, because they have, they have argued that their little gods could not save them from corona. Enshonga eya kabiri, Ekyago nikibaasa kuba kitakurimu, kwonka orimu enaku yaakyo. The secondly, the devil, it may not be that the, an evil spirit is, is residing in you, but you have pain because the enemy has uh, oppressed you. You have pain within you because of the oppression that the enemy has Ataaba made in your amukurra life. naateerwa ekyago akaguma naagamba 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 n'atari mu kyago kureka akaakiira stress yaakyo, omwika gwakyo. Ahabw'okuba I am speaking by the power of the Holy Spirit, abamwe nibabaasa kugamba ahabwa inspiration ninga omwika gwa Sitaane. It is possible that uh, the evil spirit is no, in not in, in someone maybe who is uh, still crying and, uh, and, and yelling and feeling disturbed, but the pollution of the evil influence that the devil has placed on his life. So Sitaani naakureetera okureeba enaku yoona ei orabiremu hatiiya ekukingire kutabura otandika kuguma noogamba oshusha oti ori possessed kunu ekyago kyo kitakurimu n'enaku kusha. The devil inflicts on us pain and when we are not careful enough we might think that it's the devil in us yet it's just the pain of what we have suffered. Obu Mary nyija aha naayakiira naayakiira ekibaire kindiho. Abantu baingi ku akuheza kugira financial stress amagara gehe garwara n'okurwara. When I was coming, there's something I, I understood that some people, when they go through financial stress, they can feel that pain within them. And in a way they can be half mad. Kandi nibabaasa nibabaasa n'okutabuka, nibabaasa ku- ebiteekateeko byabo nibibaasa Kandi muri kusiisikara. bingi mwine stress y'amabanja hati yaboora n'okugwirana. And some of us have just financial stress. It's what you feel is blowing your mind up. Financial stress niyo kugyenda omu kwa mukaaga. Ebyo eby'okwehuriramu eby'obusaasi ahabw'esente, Yesu abitwara omu kwa mukaaga omu. Ninza kubagambira ahabwaki okwa mukaaga. Amiina. Ashande twakuza ekiro kikuru ky'omubiri n'eshagama ya Yesu Kristo. Twerize kuzaguza ekiro ky'abajurizi. Okwo okwezi kwijwire embabazi z'okuzaguza n'ekiro kya Petero na Paulo, n'okwezi kwa Divine Connection, n'okwezi kw'okwigura kw'emigisha. This month, the sixth month is very, very, very special because you know that we have, uh, Yeah, yeah. in the last week, we No? celebrated the whole Holy Trinity. We have celebrated the, the Hello, Eternal X5. We are celebrating, we are going to celebrate the, Wanje. the, the body, the, the ceremony of the body and blood of, of Jesus Christ. And in this same month, there are other feasts, like the feast of, uh, of, of Peter and Paul. So this Yes. month is the month of divine connection. Omureebi wa Nkore Media Okwo kwezi kandi turi ahabw'okugira aha ngu kashozi kandi turi omu kushaba. Mukama nayenda ngu ebiire bikuremire hatiiya kuruga oku okubanza Sitaani kukuha zamuteema. kuheereza waremwa mbwenu hati kuruga okwa mukaaga kwe niwe aratwara omu maisho. The Lord is, uh, the Lord is promising us that in this month, whatever we have been failing since the year began will stop in this month, and His power will move us forward uh, in the coming month. Amiina. So eh, n'amazima ngu Yesu ariyo natambura omu magara gaitu na n'omu maka gaitu. True that the Lord is visiting us as we have come. Kandi mbwenu omuntu weena abeire aine ekyago, ningira ngu twikirizane twena ngu tihariho omwana wa Ruhanga ashemereire kuba arimu ebyago. There is no child of God that should be possessed. We can be trapped, we can be tempted, but not possession. Tihariho omuntu n'omwe ori omu omutima gwawe nigwaka gurimu Mutima Orikwera gurimu omuriro gwa kuriya Ruhanga, oshemereire kuba nootaahamu ekyago. Amiina. Nahabwekyo omuntu weena abaire naateerwa ebyago bikamuziringa ahansi, twabyohereza aha musharaba gwa Yesu nka Karuvaariyo. Kandi. Munonga. Akira ebiro byona. Twise Mukama! Twise Mukama munonga! Mbwenu ekiri aha, gambira mugyenzi waawe ngu ekiri aha. Tell your neighbor that there is a lot here. N'emigisha yonka. There are so many blessings. Only blessings. Emigisha yonka. We are only going to speak the language of blessings. Twine kugamba omu rurimi rwa rukundo rwonka. Only blessings. Start saying blessings, blessings, blessings. Jwata emigisha, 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 Amina. emigisha. Amina. Amina. You know that the word has power. Omanye ekigambo kiine amaani. So the more you speak blessings, the more you are going to be blessed. Oku orikweyongyera kurangirira emigisha, nikwo orikweyongyera kugira emigisha. You, you are going to speak blessings. We are going, all of us, we are going to prophesy Twena blessings. twena turangirire In baptism, we became prophets. ngu omu kubatizibwa tukaba abarangi. So all of us, we are going to prophesy blessings where you are working, in your family, in your village. N'ahabw'ekyo twena turangirire emigisha ahu orikukora, omu kika kyanyu, ahu orikukorera, omu, omu, omu matungo gaawe n'omu bintu byona turangirireyo emigisha. N'ahabw'ekyo twena hati turangirire emigisha omu maka gaitu, omu magara gaitu, omu baana baitu, omu byaro byaitu, omuri eby'ebitongore bitari bimwe na bimwe ebi turikukoramu, omu mashomero gaitu, buri hamwe emigisha. Maybe you are building or planning to build such proclaiming blessings. Obundi obu nooyombeka nainga obu orikutandika kwombeka, tandika kurangirira emigisha. When I was coming, when we were climbing the hill, Obu twatwire nitutemba orushozi obu naaremisha, I was I had faith that it had arrived here. naanye n'okwikiriza ngu nituza kuhika aha kandi buzimazima kikaba kikahikaho. And the message I got Haza obutumwa obu naatunga, that we need to change our mindset ngu nitwetenga kuhindura enteekateeka yaitu, to reach where we are going. ngu nituteekwa kuhika ahu turikuza. Obu nooshanga orikurora obushwere. N'ekiro tureetera ekyo kukatwaza N'ahabw'ekyo waaba nooronda omurimo, waaba nooronda enshonga, nooronda amaka, eki orikuronda kyona, oriho ow'okugumiza ngu buzimazima waakihikireho. Obumwe nooshanga oriyo nooronda Baibuli noikiriza ngu buzimazima nooza kuhikayo. Twaba twine okwikiriza obu twaba nitwija kandi hati reeba turi aha. Kandi bakaba baratushoboorora na n'abasaserdooti boona baratushoboorora ngu tihakiriho marogo tihakiriho ebya sitaane byona. N'ahabw'ekyo ikiriza ngu ebyo byona ebi oriyo nooteekateeka ninga ebikutwireho byashazibwamu omu iziina rya Yesu. Obu nooronda abaana ninga nooronda okukizibwa, iwe hati tandika kureeba omugisha ogu orikwenda. Kandi Yesu buzimazima yaatandikire kutuheereza emigisha egyo. Father Alexander yaatugambiire ngu hariho ebintu bingi ebiriyo nibibaho omu magara g'omutima. Kinga amaisho gaawe. Iwe igura engaro zaawe nk'akamanyiso k'okwigura omutima gwawe. Teekateeka ogu omugisha ogu orikwenda. Iwe reeba ogu omugisha ogu orikwenda. Identify the blessing you want. Teekateeka aha mugisha ogu orikwenda. Begin thinking about that blessing that you want. Yesu ariyo naatambura kutuha emigisha. Jesus is walking around, he's moving to bless us. Nkarangirira omugisha tanga kuronda omugisha Yesu natuhereza omugisha. Feel the blessings are moving. The blessings are moving. Jesus is blessing us. He's blessing us with healing. He's blessing us with children. He's blessing us financially. Yesu natambura kimwe yakiriza emigisha nate emigisha omubyentazya yitu wewe otine mwana Yesu nakoresa abandi eshaaha eki ine ekyo kigo ky'oberangirira Mukama Yesu nakikora. Mukama tambula tambula. Lord Jesus and bless us. Bless each one of us. Bless our families. Bless our country. Lord Jesus, bless us. Hereza omugisha Mukama. Hereza omugisha amaka gitu. Hereza omugisha ihanga ryitu Uganda. Tuhereza omugisha omukoranizi omu nama zoona.